Біз Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Жетісу өңірінен сіздерге ел намысын қорғап жатқан спортшыларымызға жалынды сәлем жолдаймыз. Сіздер Сочи 2014 қысқы олимпиадасында сарапқа салынатын 98 медальдардың ішінде міндетті түрде алтын мен күміс медальдарды иеленеді деген үміттеміз. Сіздер осы олимпиадада барлық қазақстандықтардың намысын қорғайсыздар. Біз сіздерге қарап бой түзейміз. Сіздер өз жеңістеріңізбен бізге үлгі боласыздар. Дастанды көптің бекке салынады. Алға!